Ajak dang Yisu temeim salem metetdaktsür. April ita nung asortem shinoksa lir. Arogo ita nung aso sarasadem tajung ka agütsütsü anungji. Kongsa lir April ita nung asortem, tila tanurtem shinoksa April ita nung aso, taintem asang, kenok dang ane. April ita nung asortem shinoksa süa lir. Pastor bai anir süa lir ya asenok, Reverend Wati bai anir. April ita nung asortem aya. Kar pei kidang alitsü südi, Tsüngremi na moajang. Iba senep ki telung nung alir nema ajak Tsüngremi moajang. Ni Tsüngrem o ka züngdi. Tsüngrem o ka zünger. Na kü timla lir, O Kibuba, O Kibuba, asangwa nungi kü mulung alemdak. Tasüdang nungi ni ne dak metaloker. Ketsü nung meten nungi ni agitetbaji na lir. Maneni ni na asangtsü. Aika atema niji tesüngmangtsü ka lir. Saka na kü chinokdak tashi tait. Tambur akümdang nai ni tetoktsü. Tashi maiti akümdang nai ni senzüka tiyutsü. Tsüngrem o azüngba ajanga April ita nung asortem kidang aser tekülem kidang mena lirtem ajak Tsüngremi moajangma. Ni asenok ajak tenüng nung Tsüngrem na temoatsü meshia tenüngsang aja sarasademdi. O tiyanglur Tsüngrem, sentsüwangshi chuba Kibuba, onoki nenem iba anogo tulu nung tenüngsang tetushi tulu aküma keta yangi noktaka aliba tulu tilana, ano pei kidang alirtem ajak asoshi tenüngsang tetushi tulu agütsür. Ne tesüngmangtsü ain nung nai alimai kinü tilaka yok. Tanübo Kibuba, sonsübur, iba lima lenir tajung kümer aika dang lir, aser ano kar tantsür tambur kümer, retimer agir aika dang lir. Ano yangi Kibuba, küm ka, ana, asem, pezü, pungu aika dang, küm metsü, semer lir, alirtem aika dang lir. O Tsüngremi nem ajak ne ain nung, ne tashi nung nai benaruba lir. Hallelujah. Ne tsüngdangbo Kibuba tashi tait, tashi makar kecha melika. Ne tsüngdang tazünger, mazünger kecha melika. Ajak ne tsüngdang senti Kibuba asoshi yanglubatem lir. O Tsüngrem, na tematiba Tsüngremi, meimchir yimli madak yimsü aser nai lua aliba kaji ajungketer, ajungua alima süngmanger. O Kibuba, itemi nai moatsüba tsübur tajungtem aser tanurtem koika, tanü iba temeshi akümpok nung aita, ano pei kidanga April ita nung asoba asoshi Tsüngrem nung tenüngsang agüja, temulungjang nung tepela tulu nung nokdaka lir. O Kibuba, nai parnok ajak taküm tsübokdak, taküm ayong ayimdak nai kümdakjang. Kotak nungi yima aluba ayong nai parnok dak imokdakjang. Aser parnok arishi anogo talang agüjang. Parnok koba lokti nung den tir, nübur asoshi temoatsü taküm küma Kibuba nai parnok amshiang. O Tsüngrem, tashi temetet shisatsü ne tangula parnok dak apokjangma. Ajak dak alaka ano parnok nem anema aliba taküm nai moajangma. O na sentsüwangshi asoshi ne tenüng atema, onok asoshi masü, saka kinük ka nung danga, Oba, na sentsüwangshidaktsütsü asoshi nai parnok ajak amshiang. Kibuba Tsüngrem, tanela ain agi kangmanger, tanela tashi tuluba ka nung, ano na sa tenzüktsü, Kibubai ernemja nai moajang. Süra tongama, küm noklang tema lirtem nai moajang. Arishir moajang ta sarasademtsür. O Tsüngrem, Abraham Tsüngrem, Isak Tsüngrem, Jakob Tsüngrem, ozü tebu Tsüngrem, ozü Tsüngrem teti tatem maka, na temoatsüba sang ni ta Yisu tenüng nung tiyanglur Tsüngrem dang temoatsü meshia sarasademtsür, item ajunga O Kibuba nai mulungba madang sang. Amen. Tsüngremi nenok ajak moajang. Asenok den tamasa Tsüngrem o ka yamai azünger. Nenok alima ajak Kibuba dang tepela ola yokang, tepela agi Kibuba tenzükang, pa tsüngdangi ken tena aru. Kibuba paji Tsüngrem ta nenoki metetang, pai asenok yanglu, aser asenok pa meyong, asenok pa nütsüng, aser pa jimdakjimba santem. Tenüngsang agi pa sengkümi yang, aser pa talitaki sanga yang. Pa nem tenüngsang agüjang, aser pa nüng moajang. Kechiaser Kibuba tajung lir, pa temeim taochi aser putu ajak dang pa temulung lemtetba tatem maka. Ibai Tsüngrem o lir. Tanüba yangi Tsüngrem tulusang külemtsü asoshi, kuinaka aitogo nenok ajak pela shishia agizüker aser asenoki tanüba longjemer külen atangji nung pa külemtsü aser pa nungi temoatsü angutsü sarasadema mendeni ta menden ajanga ayongzüker. Yangi tanurtem dang Happy ABAM Children's Sunday salem abener. Aser nenok kuinaka tashi anga arogo, kanga dang pelar aser Tsüngremi ano maneni nenok moatsütsü, tatembang nunga nenok mitai angutsü anungji tashi anga ajak ajem ajema mendaktsüner ta ajia shisemer. Ano ni odang kanga dang pela reprangba, iba tekülem kidangi tanep aiter külen ajidang dang tesüngmangtsü tebur junga dang süngdi kongru telok ajanga kanga dang tebur junga iba tekülem ki sübutsü inoktsü nung kanga dang pelar, nenok mazüngi dang liaka tesüngmangtsü nenoki nenok taküm sacrifice a mapa tajung mapang shia inyak nung kanga dang pelar, Tsüngremi nenok taküm aser kibongtem maneni moajangma. Asenoki tanü agizüba sentong ya ni zünga mashitsü saka mapang kümzüktsü mechi nung kaken kaken ta agiyonga aotsü. Dimapur Ao Baptist Arogo, Christian Education Ministry Tangkan, ABAM Children's Sunday. Omen ne dak sentsü wangshi dakjang, 1 Korinth 6:20. Anogo 3rd April 2022, mapang 10:30 AM. Sentong lenir Mrs. Chubainla, o jembir Mrs. Limala Longkumer. Tang asenoki iba tekülem tenzüka, lokti ajaki asen music director ya nir külen, teloki ken ka tentsü, ken number 34. Hymn number 34. Asenoki tanü kechisa inyaka aotir ajak nungji temoatsü meshia, aser Tsüngremer temoatsü jazüka sarasademtsü yangi Dr. Jamidi Longkumer deacon nem mapang agütsür. All right, dear children, this is prayer time. Okay, shall we close our eyes? During prayer, we close our eyes, bow our heads. Okay. Mokrem alidang asenok den sarasademer. Temeshi, temeshi, temeshi. Tulusang tematiba, kotak nung alisang ozü Tebu Tsüngrem. Iba mapang tajung, ne chirtem nem, ne dak amangba nüburtem nem, na külemtsü asoshi, ne nang asangtsü asoshi, mapang tajung anogo tajung moatsüba asoshi, Hallelujah ta onoki ne nang asanger. Kibuba, nai onok ita asem tashi, iba küm tenzüker aniogo. Aser ita pezübuba April ita, mezüng tiubar nü, na külemtsü ne tenla agi temeshidak lapoker külen, ne chirtem külemi senteba, telongjem, tekülem mapang agitsü nai onok nem moatsüba asoshi, onoki ne nang asanger. Iba mapang tajung nung onoki, O Tsüngrem, ne temeim bilemteter. Nai onok aniba bilemteter. Nai onok kümzükba, nai onok nem arishi moatsüba, nai onok anema yutsüba, nai onok nem taneptsü agütsüba, ozü nüngdak ajak Tsüngrem, alima rongsen nüngdak balala chiyongtsü tabentsü Kibuba nai onok nem peria moatsüba, shisatsü moatsüba, takok moatsüba, ne temoatsütem mezüngma, item ajak bilemteter. Aser ne nüburtemi na arogoi, ne matsüngdang aputaka, na takütsür Tsüngrem, tulusang temeshi tsüngchir Tsüngrem, onoki na külemer aser na olutsür, tenüngsang tetushi na meyong. O Tsüngrem, na lipok Tsüngrem, na tiyanglur Tsüngrem. Anüngtem aser alima na yanglu, anüi ta petinutem na meyong. Alima na meyong anüi Tsüngrem. Onok meimchirtem na yanglu, ozü meimchir taküm na meyong, na yanglu aser nai lidaktsür. O Tsüngrem, aser nai onok jatet. Ne dak alitsü, na asoshi alitsü. Ne temeshiba ozü taküm nung atangji küma, iba alima nung tesangwa, aser metsü taküm küma alitsü asoshi Kibuba nai onok jatet. Saka O Tsüngrem, onok mokokmin taküma, ozü dak tashi mai jenti lir, Tsüngrem nai meteta lir. Ozü kija taküm, kibongtem, ozü lokti, ozü arogo, ozü nübur, ozü kin, jenjang nai meteta lir ne Kibuba Tsüngrem, onok tashi maita, onok mokokmina, onok metemsa O Tsüngrem. Kibuba ozü dak temenen jenti lir. Asüküm, anemsü, tiyazü, mokokachi, rara pangsen, ampangyim, alima meimba, rongsen benbuba, jabu jari, azü tokshiba, O Tsüngrem, temenen jenti lir. Kibuba Tsüngrem, onoki na matsüngdang aputaker, nai ozü dang aochiang. Kibuba ozü menen ajak nai shidokjang, nai onok tasen kümdakjang. O Tsüngrem, alima shiazü temenen tejang süngjangtem, ozü taküm nungi, ozü kibongtem nungi, ozü arogo nungi, ozü lokti nungi, O Tsüngrem, indokjang, rongtokjang. Aser ne temeshiba, ne temeshi jakla, temeshi tanela süngjang tejang, ozü taküm nung adokdakjang. Atangji kümdakjang, O Tsüngrem, iba alima nung onoki na kulisa, Kibuba nai mulungba ama taküm alitsü, nai ne nüburtem yariang ta onoki ne dang ajemalua ne dang sarasademer. Kibuba tanü ozü mulungjang nung tepela lir. Tanü ABAM Children's Sunday nung onoki item chirnurtem angudang, O Tsüngrem, onoki pelar aser ne nung asanger. Item chirnurtem ya Tsüngrem nai onok nem agütsüba rongsen chichibaji lir. O Tsüngrem, item chirnurtem ya Kibuba ozü tsüraburtem teimla, ne arogo semangertem, ne yimli semangertem lir. Kibuba tanü iba anogo nung, Yisu tenüng nung onoki item jala jabasotem ajak moatsür, parnok temeshiburtem südakjangma. Kibuba parnok aindang na meteta aintsü. O Kibuba Tsüngrem, ne tekümtet agizüka, ne temeim agizüka, yamaji temeshibur asütsü. Kibuba nai parnok dak sakluka, nai parnok aniang ta parnok moatsür. Kotak aruba Tsüngrem, tanü parnoki iba sentong nung ken ajanga, Kibuba yimya balala nung ne o azüngba ajanga kuli asütsü, nai parnok ajak moajangma, aser parnok ajanga ne arogo moajangma. Tesayurtem shirnoki ani bilem arema Kibuba parnok sayur, nai parnok ajak moajang. Tang iba mapang nung onoki, O Tsüngrem, Nagaland Baptist Churches Council asoshia sarasademer, Kibuba iba lokti nai moajangma. Tenzükertem nai moajang. Iba lokti nem Kibuba koba wadang, ne wadang inyaktsü nai agütsü. Jeta nai mulungba ama inyaktettsüsa, shisatsü aser tashi rongsen teperiba nai agüjang ta sarasademer. Tang Kibuba Tsüngrem ozü arogo taba nung Kibuba youth sentong koba lir, consultation. Kibuba iba telongjema nai moajangma. Aser iba sentong ajanga Kibuba Tsüngrem ne sentong tajung maparentem ozü arogo asoshi jungkai adoktsü. Kibuba iba sentong nung na tenang ta sarasademer. Kibuba Tsüngrem asüng nungi Mother School ano program ka alitsü Kibuba iba sentonga nai moajangma tetsütem, iba sentong ajanga Kibuba pei teinyaktsü jangja meteta. Kibuba ne mulungjang anasa aruba mapang südakjangma. Kibuba Tsüngrem ano asüng nungi arogo nung Bible study aser baptism sentong lir. Kibuba iba sentong asoshi ne nang asanger. Iba sentong ajanga Kibuba Tsüngrem lanurtemi, Kibuba ne temeim jangjatsü, ne tekümtet jangjatsü. Aser na arogo nung züngsem küma Kibuba Tsüngrem na tenzükba nung nokdaktsü jangjaba mapang Kibuba südakjang ta onoki sarasademer. Honibar na koba Christian Education Ministry sentong beginner aser primary sentong lir, iba sentonga Tsüngrem nai moajang tesayurtem ajak aser chirnurtem jangrabangra Kibuba tena temoatsü angutsüsa. Kibuba Tsüngrem iba sentong nung na tenang nai moajang ta sarasademer. Kibuba Tsüngrem nai onok nem iba telongjem mapang moatsüogo, onoki iba sentong rangben ne nem bendanga agütsür. Sentong lenir, yanir, shilem agir ajak nai ajungketa moajangma. Onoki na o meimer, ne o azüngtsü, ne o angashitsü, ne o benshitsü, ne o jangjatsü onoki jangrar. Ne tenzükla shibai Kibuba Tsüngrem ne taküm o angana onok nem ne senden agütsütsü asoshi ajemalua sarasadema lir. Kibuba nai iba ajungketang aser ne tashi nung ne kuli asütsü. Tsüngrem nai iba moajang ta Yisu tenüng nung. O Tsüngrem nai onok nem iba telongjem mapang tajung moatsüba asoshi ne nang sanga sentong ajak ne nem bendanga agüja Yisu tenüng nung sarasademer, saka Tebu Tsüngrem nai koda mulunger yamaji dang sang. Amen. Sentong asem dangi arudi, lai azüngtsü primary tanurtem tang mapang atsür. Sentong pezü dangi arudi, ni ajak tenlar, Mr. Talisünep. Asenoki tang sentong pungu dang jagi arudi, temoatsü aser ter shilem benemba mapang jagidi, aser iba ya Reverend Wati dang shilem agitsü asoshi asüngdang. Sarasademdi. Kodaker Tsüngrem, na tesüngmangtsü temoatsütem asoshi onoki ne nem tenüngsang agütsür. Nai onok nem taküm agütsü, alirongsen temoatsü agütsü, anema aliba taküm toktsü, sempet balala agütsü aser iba jajanga na külemtsü na onok dang nung ya kanger. Kodaker Tsüngrem Oba, yangi tanü tekülemertemi, onok mapang tenla, onok taküm tenla, onok sempet tenla, aser Kibuba rongsen nungi nai moatsüba yari tenla ne dangi benarur. Na onok tenla agizükang, shirnoki Kibuba tenla tajung agütsür parnok taküm aser kibong temoajang, aser Kibuba koba tenla onoki ne nem agütsür, ne yimli asoshi, azük aru amshitettsü nai moajang ta ne ket nung bena adoktsür. Tsüngrem, iba tenla aser tekülemertem aser tenlartem ajak asoshi, ne nem temoatsü meshia ne ket nung bena adokja sarasademer Oba ne mulungsang. Amen. Asenok ajaki shilem agia ken ka dena tadi. Ken züngdangba 133. 133. Choreography, He is the Light, tang mapang agütsür. Sentong tenet dang jagi arudi, tanurtem atema sarasademtsü Reverend Kika Jamir nem mapang agütsür. Tanurtem, nenok ajak Tsüngremi moajang ta sarasademtsütsü, Laishiba ka ajanga nenok moatsür, Tsüngrem o ka. Kü nung nung shibai ibala tila tanur ka agizüker pai ni agizüker. Kümdangang item tilatem rongnung ka danga nenoki mezüngmeshi tesü. Kechiaser ni nenok dang ashir, kotak nung parnok tenyartemi kotak nung aliba Kübu tejakteti repranger. Kechiaser nisung chir sama aliba kümzüktsü aru. Tsüngrem o ajanga moajang. Tila tanurtem ajak ken nokdakang, sarasademtsü ni. Temoatsü meshia ajak nokdakang. Kongsa li, tanurtem kongsa li. Tesülenja mena litsü ako kar bona, tsübur den arua litsü, nenok ajak nokdakang. Ne. Nenok ajak tenük amoang. Asenok ajak tenük amoa lidang, ni Tsüngrem temoatsü meshia sarasademtsür. Hallelujah. Praise the Lord. Sentsüwangshi chuba Kibuba. Anüng nung, petinu tilatem yashiba ama, tila tanurtem tejakba ikai, tebur tajungtemi, sempet tapu balala keter yashiba ngudang, perangshiba angudang, Khrista arogo sentsüwangshitsür. Itemi angudang, ozüng mulungjang nung tepela ken atener. Hallelujah. Kibur na tenüng asanger. Kibuba, itemi mapang tatsüka asoshi nai onok nem ketdangsütsü agütsüba dang lir. Kibur, ne meyonga item tanurtem ya. O Kibuba, alima yanglur Nehemia ama, teraksa lima yanglur parnok südakjang. Esther shibai pei nübur kümzük yamaji, pei nübur kümzüktsü asoshi tanela kordakaba item jala jabasotem südakjang. O Tsüngrem, item tanurtem, Yeremia ainkur ama, tamajung anema, ochiba benarutsü asoshi, ainkur o jembir parnok südakjang. O Tsüngrem, item tanurtem, turur nemenema, atsüki nung, tebur tajung narutem ama, tanela runem menema parnok indakjang. Oba, item tanurtem, mulungjang nung, kodaker tangua bulokjang. Nisungi am tesagi malir, saka Tsüngrem bang nung yaraba ain oa kidang taküm alir. Alima chiyongtsü lir, alima süshi tajung lir, saka Kibuba, parnok nüchi nisung kaka küma aintsübaji nedak tanga. O Kibuba, onok tsübur nem nai koda ketdangsütsü agütsü. Kodang nung tenyartem ya, item tilatem asoshi, Tebu Tsüngrem tsüngdang mepishitsür ta, ne nung tang züngogo. Süra, tang yangi onok tsüburtem asoshi taliang koda khuret, kadang koda temoatsü tulu lir. Item tanurtem asoshi mangli sangwali, parnok asoshi mepishitsütsü tesayurtemi anir, tsübur ajungai, Kibuba onok nem tanela nüktsü talikoang, tanela kur talikoang, parnok asoshi onok tsüburtem tatishitsü taküm kaka lia onoki sayutettsü, Kibuba. Onok taküm kecha nung ya parnoki angazüktsü Tsüngrem. Onok taküm kuli tsüburtem achiuda südakjang. Item tanurtem, tashidak agi memenepi, temeneni memenepi, parnok ne tsüngdang ochiba nung aintsü. O Tsüngrem, nai parnok yariangma. Kibuba, tanü parnok ali nung metsüjang ka tsükba amaji, parnok society nung tsüker. Manger mesangodang koda metsüjangji, mokua iner meimchir tenzüki mungi. Item tanurtem parnok jenti rena, ina, Khrista arogo nung, ano koshia, semer bena, roker bena, noklang bena tangtetba tanurtem asütsü. Tsüngrem nai parnok yariangma. Iba anogo tulu asoshi, tesayurtem, tanurtem parnok ajak asoshi, nenem tenüngsang tetushi tulu agütsür. Ne tatemba, teti tatem maka, Kibuba tamaren, temeshiba, temoatsüba Tsüngrem na parnok den tenang. Yisu tenüng nung tiang lur tsümbang sarasademer item ajunga, ne kilir mulungba masü, saka nai mulungba madang sang. Amen. Tsüngremi nenok ajak moajang. Sentong tidang jagi arudi, Ara Mesüang Intermediate tanurtem. Tang mapang agütsür. Tang asenok dangi Tsüngrem osang tulu benarutsü asen tesayur Mrs. Limala Longkumer tang mapang agütsür. Temeim sentong lenir, akümtsübo aliba sanakertemi anir toklang atenzükertem, aser Khrista zünung alangzükba purtem koika lir, nenok ajak dangi tamasa Yisu Khrista temeim salem bener arur, aser tanü ama kanga tongtibang sentong ka nung, ni ama ka nem iba onük jembitsü asoshi, tangka nung aliba Christian Education Ministry tesayurtemi iba yimli tulu agütsüba asoshi, kanga pelar aser Tsüngrem tenüngsanga sarasadema nokdaker. Tanü asenok den azüngtsü asoshi agütsüba lai, Mezüng Korinth tapu 6 tukong 20. Mezüng Korinth tapu 6 tukong 20. Asenok ajak asoshi ni yamai azünger. Kechiyong jenjang talang agi nenok alizük, anungji nenok temang nung Tsüngrem sentsüwangshidakjang. Tsüngremi asenok moajang, aser agüja aliba onükji nedak sentsüwangshidakjang. Nedak sentsüwangshidakjang. Tanurtem anogo asünung, tanurtem ya angatettsüsa tera tanur yimsü oa jembiner, saka tanur tain ajak kasasa Tsüngremi moatsütsü aji kü tamang sarasadem. Ni otsü ka shiner tanurtem, otsü angatsü no. Asenok ajak ajema ajema amentsü aser tanü onük jagi ashir, nedak Tsüngrem sentsüwangshidakjang. Anungji nai tanü lai azüngba, ken atenba, aser shilem balala agiba, aser na ajemalua tenla kidang amenba, ibaji ngua Tsüngrem pelar aser idangji nedak Tsüngrem sentsüwangshidaktsür. Anungji Tsüngrem sentsüwangshidaktsütsü asoshi asenoki mapang tatsüka Tsüngrem o dangi meyipdang sarasadema ajemalua amentsü ayongzüker. Mapang ka nung, tanur janu kati timtem aika agia rong ka yanglu, otsü tejen ka ni yamai ashir. Aser pai iba rong yanglubaji, pa süti mapang nung, mesüra pa study hour temer külen, par ki anasa aliba tsüküm nungji asayatsü, ta aser pai iba rongji yanglu. Kanga timtem agia pa iba rong to yanglur, yangluzüker külen pela shisa tsüküm jagi asema bener ao. Aser iba rongji tsüsem arudang bener maotsü asoshi pai tsüküm nungji süngzü ka dagi, lisü ka dagi sendaka yur. Pa anogo ishika iba rongji kanga dang pela shisa asaya. Aser kenü anogo yipru tulu ka aru aser iba yipru tsüsem jagi iba süngzü to tokdang aser rong to bener wadok. Anungji iba jabaso to kanga dang temulung shiranga jashi süta kidangi meyipa aru. Kenü anogo pa ano market-i aodang, pai yangluba rong to dokan nung to yokya pai angu. Aser pai yangluba rong asünung ibajibo pai yanglua ta pai kanga dang jangja meteta liraji. Anungji iba rong to ngur külen pai dokan kibur dang to, iba rong ya kü meyong, ya ni yangluba. Aser pai koda yanglu, kechi nükjidong nung yanglu, koda sama, item ajak to dokan kibur dang to ashi. Anungji dokan kibur dagi pa dang ashi, tebu, nai iba rong ya tanaben meyipa akinera, ni ya angubur ka dang, fisherman ka dang, ni ya alizük. Anungji ni koi jenjang agi ali, nai tanaben alizüktsü akoka, ta iba jabaso dang to ashi. Anungji jabaso jagi pela süta iba rong to tanaben ali. Aser kanga dang pela pai iba rong to amer külen pai rong dang to ashi, O kü rong tila, na anaben kü meyong, you are twice mine, na. Mezüng ni na yanglu, tanaben ni na talang agi alizük. Iba rong tilaji mesüka asenok ya anaben Tsüngrem meyong. Kechiaser Tsüngremi na pa mesükba nung pa sentong tajung pa pelatsü asoshi yanglu. Anungji asenok ya Tsüngremi yangluba, anungji asenok taküm temang nung ya asenok kibur masü saka Tsüngremji kibur ta laishiba jagi kanga jangja sayur. Tanabuba nung, asenoki Tsüngrem anema aibelen, Eden tsüki nung Adam aser Eve-i aibelen ado tashi manga na. Anungji Tsüngrem den tesendaktep raksadok, temenen lar kümer liasü. Saka Tsüngremi asenok to meim nung, pai ano pa chir Yisu Khrista alimai yok aser Yisu Khrista alimai arua, pa senti azü tokshia, kangki nung angenlokba ajanga, pai asenok alizük. Anungji asenokji anaben Tsüngrem yong. Pai yanglu aser pai alizük. Anungji asenok temang nungji, taküm nungji Tsüngremji kibur ta sayur. Aser Laishiba jagi ashir, kechiyong nenok talang agi alizük. Khrista zü agi alizükba purtem asenok. Mezüng Korinth tapu 6:12 nungji kodang züngdir yangji, asen temangji Tsüngrem tenlaki ta shia lir. Aser ibaji temenendaktsü ta shia lir. Tsüngrem tenlaki iba sentepki, asen temangji kechiaser iba sentepki dang, asenoki temeshi mapa dang inyaker, Tsüngrem pelatsüsa dang inyaker, sali machir, mogo machir, yi machimer. Anungji ne temangja yamaji tenlaki yamaji meshiteta yuang ta shir. Temenendaktsü ta Laishiba jagi ashir. Kechiaser asenokji pa yangluba aser talang agi alizükba purtem. Anungji asen taküm aser temangji Tsüngrem meyong, anungji nai jangraba nai inyaknüba ama masü, saka Tsüngremi mulungba ama Tsüngrem pelatsüsa na liang ta ashir. Tsüngremi asenok yangluba nükjidongji pa pelatsü pa nem tajangzük agütsütsü asoshi yanglu. Asenoki kechi osük tasen ka alir yanglur ibaji asenok asoshi tajangzük agütsütsü, teyari agütsütsü, asenok pelatsü asoshi dang asenoki yanglur aser alir. Aji mesüka Tsüngremi asenok yanglubaji pa pelatsü asoshi asenok yanglu. Aser asenok temang jagi, taküm jagi kodang Tsüngrem peladaktsür, idangji ne dak Tsüngrem sentsüwangshidaktsür. Sentsüwangshiba tetezü Tsüngrem tenüng olutsüba, Tsüngrem tebur jungdaktsüba, pa tamaren, pa nem konang tetushi agütsüba, akümtsübo agütsüba. Tsüngrem chisa kibur ta, pa chubatem madak chuba, kiburtem madak kibur ta sayuba. Süra, kechi agi Tsüngrem pelar? Nai kechi inyakdang Tsüngrem pelar? Mesüra na koma alidang ne dak Tsüngrem sentsüwangshir? Anogoshia asenok Christian taküm nung inyaka aruba, onük kar ni, points kar ni shiner. Mezüngbuba nung tashi angaba. Tsüngrem sentong angateta pa sentong atalokdaktsübaji tashi angaba. Kechiaser Tsüngremi na pa pelatsü asoshi yanglu anungji Tsüngrem sentongji angateta nai kodang pa peladaktsür ibaji nai Tsüngrem ashi angar. Laishiba, iba lai azüngba ya Tsüngremi asenok den jembir ta shir, kechiaser iba laishiba ya Tsüngrem o. Anungji Tsüngremi asenok den tejak o tejak na jiteba aiben mejembir, pongmang aser mangdang nung jembitsü akok. Saka Tsüngremi asenok den iba ya Tsüngrem o ya laishiba ya Tsüngrem o, anungji laishiba ya kodang asenoki azünger ya Tsüngremi asenok den jembir. Anungji iba laishiba nung aliba, zülua aliba ama litetbaji tashi angaba. Kechiaser laishiba nung, nai nüktabangta tebenshi, nai taoya, nai tiyazü tejembi, na, temenen nungi pila alitsü aika dang shia lir. Anungji nai yamaji litetbaji na tashi angaba tanur ka, na tashi angaba taküm ka. Tanabuba nung Kolosi 3:2 nung, tanurtem nenoki pei tsürabur dang tashi angang kechiyong aji agi Tsüngrem mulung achir ta lir. Tashi angang ta shir nenok tsüraburtem dang, tashi angaba tanurtem dang yangi ajemalua mena lir. Anungji nai oja oba ashi angadang Tsüngrem mulung achir, tetezü Tsüngrem pelar, aser Tsüngrem pelabaji nai Tsüngrem sentsüwangshidaktsür. Anungji, tsüraburtemi, tanurtem, tsüraburtemi na kanga dang meimer, na asoshi tajungtiba dang inyaker, na tajung kümdaktsütsü asoshi bilemer. Saka kümkümbo, oja oba ya shibaji na asoshi jangra matemtsü nai memulungba mapa ka asütsü akok. Tatishitsü agi, na kanga dang jangratema mobile amshir, ojai mobile ji tamshi ta sür meshi ayu nung, na ibaji agi jangra matemtsü akok. Mesüra na TV nung movie na ya jiniba tajung ka repranger. Obai na iba TV ji masü saka lesson bushiang study sang ta asünung, na ibaji makinetsü akok. Saka item ajakji na tajung kümdaktsütsü asoshi, na tangar meneba kümdaktsütsü asoshi. Anungji Laishiba jagi ashir nai oja oba ashi angang, aser iba jagi nai oja oba ashi angadang Tsüngrem peladaktsür ta Laishiba jagi kanga dang jangja sayur. Tashi angaba ajanga asenok dak nungi temeim adokdaktsür. Nai meinyakner saka oja meimba agi nai tashi angar. Nai moner saka oba akümtsübuba agi nai tashi angar. Na? Anungji tashi angaba ajanga akümtsübu temeim tila akümba adokdaktsür. Anungji asenoki oja oba ashi angaba, oti oya ashi angaba, tesayuri ashi angaba, aser kati ka ashi angaba ajanga, aser Laishiba nung aliba ama asenoki litetba ajanga, asenoki Tsüngrem ashi angar. Kechiba Tsüngrem ashi angar, kechiaser Tsüngremji kibur, kibur ka, tilartemi kibur ashi angar na. Ibaji mesüka asenoki Tsüngrem ashi angadang, paji tulusang kibur ta metetdaktsür aser iba jagi ne dak Tsüngrem sentsüwangshidaktsür. Tanabuba nung Tsüngrem külemba, worship, tetezü, Tsüngrem nem akümtsübu konang tetushi agütsüba, tila kümba achimaluba. Anungji asenoki Tsüngrem pelatsüsa, Tsüngrem sentsüwangshitsüsa kechi inyaktet ibaji tekülem. Anungji asenok koba jenjang aser wadang nung lidir, asen den Tsüngrem physically dena li ama, Tsüngremi ni ngudar ta Tsüngrem anema aibelen mesü inyakbaji tekülem. Kechiaser asenoki Tsüngrem akümtsübur asüngdo, anungji pa anema meinyakeraji. Anungji ibaji tekülem. Tatishitsü agi asenok tsüraburtem ya anogoshia asenok ali wadang nung inyakdang, office mapa nung asang, business mesüra wadang balala nung, aibelentsü mapa ka nungi ni ya inyak nungbo Tsüngremi mepelar ta aser nai iba temenenji toktsüdang, nai ibaji Tsüngrem tuluba kümdaktsür, anungji iba jagi nai Tsüngrem külemer. Tanurtem ya nenok school nung aser lenmang balala nung jajadang, mapa tamajung ka inyakner, tiyazü jembiner, tobacco tera chiner, tatishitsü agi yi tera jemdangner, saka oja oba yamai nung ta shi, aser ni yamai ina nung Tsüngrem mepelatsü ta aser nai kodang iba temenen dangji no ta shir idangji nai Tsüngrem akümtsübuba agi, nai Tsüngrem ashiangar aser iba jagi Tsüngrem oludaktsür. Anungji Tsüngremi ni ngudar ya inyakdang Tsüngrem mepelar ta meteta asenoki temenen toktsübaji, Tsüngrem akümtsübuba agi asenoki temenen nungjagi pilar, aser idangji pa tenüng oludaktsür, idangji ne dak Tsüngrem sentsüwangshidaktsür. Tasembuba nung, ajak dang taoba Tsüngrem meimdang. Tsüngremi asenok meimer aser anepalur aji kanga dang tejangja aji. Tsüngremi memeimba shinga yangi mali. Aser Tsüngremi meimba yong asenoki aibelenaka pai Yisu Khrista alima yoka asenok alizük. Aibelenaka asenoki kenken tashi mangar mapa tamajung inaker, saka Tsüngremi tatok agütsür. Meimba yong pa taochi nung asenok tanü taküm mesamai iba jenjang nung lir. Anungji pai asenok anepalua pai asenok meimba ama asenoki pa meimdaktsüner. Kati ka den meimtepang ta Laishiba nungdo shia lir. Anungji pai asenok meimba ama asenoki Tsüngremji meimdaktsüner. Tatishitsü agi kü kinungpo kena yongtsü nung, kü kinungpoi ni kanga dang meimer anepalur tenzüker, saka ni ibaji ignore süra, ni ibaji acknowledge mesüra, aiben ibaji ki pa temulung yirutsü, temulung shirangtsü, kena temeim tesendaktep raksa aotsü. Saka pai meimba ama ni meimer kena temeimtep tali tesendaktep tajungba na yamaji aotsü aji. Anungji Tsüngremi asenok meimba ama pai asenok ya pa meimdaktsüner. Anungji asenoki Tsüngrem meimer ta koda sayutsü. Ni jangraba, ni ajangzüktsüsa inyakba, ali rongsen nung süshia, shi mapa nem süshia, item ajak toktsür Tsüngremi mulungba ama inyakti ta shibaji Tsüngrem meimba. Temenen mapa toktsür, Tsüngrem pelatsüsa inyakti ta asübaji Tsüngrem meimba. Tatishitsü agi tanü deobar anogo, nai meimba, nai reprangtepa serial ka mesüra program ka tanü TV nung arutsüba. Saka Tsüngrem külemtsü ani oti ta shibaji nai Tsüngrem akümtsübuba yong, Tsüngrem meimba yong, ne tejangrabaji nai toktsür, nai Tsüngrem asoshi bendanga agütsüba. Tanabuba nung Johan tapu 14 tukong 15 nungji, nenoki ni meimra kü ozüngtem benshitsü ta laishiba nungji kanga dang jangratemtsü ka shia lir. Ni meimra kü ozüngtem benshitsü, aser ozüngji kechi, ozüngji laishiba asenok amangba purtem asoshi. Anungji, asenoki Tsüngrem meimra laishiba nung zülua aliba ama benshitepa jagi Tsüngrem meimba sayur. Laishiba nung, ne tsükchir dang meima, kati kaden meimtepang, tatok agütsütepang, na, anungji yamaji benshitepa jagi asenoki Tsüngrem meimer ta sayur. Tsüngrem nungi anguba senmang item jala jabaso semchi senurtem ya asenok nem tsürabur nem Tsüngremi agütsü. Anungji item jala jabasotem dang ya, tsürabur temeim sayutsüba, aseni jangraba, aseni nyaknüba, asen ajangzüktsüba dang nungi parnok den mapang agütsü, parnok yariba aser parnok den tesendaktep tajung yangluba parnok meimtsüba, ibaji Tsüngremi mulungba. Anungji, temenen toktsür Tsüngremi mulungba ama inyakba jagi asen Tsüngremjisa tuluba ta asenok dak jungkai adokdaktsür, aser idangji ne dak Tsüngrem sentsüwangshidaktsür. Pezübuba nung agütsüba. Asenok Khrista azü agi alizükba purtem asoshi, agütsüba ya Tsüngrem nungi tenzük. Kechiaser, Tsüngremi pa chir Yisu Khrista na aser ni alangzüktsü asoshi alima nem agütsü. Tanabuba nung, Yisu Khrista jagia na aser ni alangzüktsü asoshi pa taküm rangben alima nem bendanga agütsü. Aser iba agütsüba ya temeim mapa, Johan 3:16 nung teti azüngba, kechiyong Tsüngremi alima oda meim nung, pa jasu chir agütsü. Alima meimba yong pa chir Yisu Khrista asenok alangzüktsü asoshi agütsü. Anungji, asenok ya pa meyong aser pa kibur tiyanglurba, anaben asenok pa meyong ta asenok ya angatetogo. Anungji aseni kechi inyaktet kechi aka aji pa meyong ta meteta, pa nem tajungtiba agütsüba ja ajanga asenoki Tsüngrem sentsüwangshidaktsür. Mapang ka nung, takar nisung ka asü, aser ni yamai jembia angashi. Iba takar nisungi mapa tajung jenti inyak, aser sensakertem yaria pai yamaji inyak. Aser pa asüba mapang nung, pai taküm alidang yamai ya shia ta shi. Tsüngremi kü nem rongsen moatsüba ya ni kecha agitsü asoshi masü, saka ketdangsütsü asoshi agütsüba dang. Anungji iba rongsenji ni nüngdakba pur nem lemsa agütsür ta pai ya shia ta ni angazük aser aji kanga dang shitak. Aiben asenoki rongsen anguba, mesüra bangli mapa tajung kar inyaktepa takok angubaji, asenok tekolak agi, meranga inyakba agi, aser asenok shisa akaba agi inyak ama bilemer. Saka shisatsüja, tekolakja, anema alibaja, arishija, Tsüngremi agütsüba süngdo, Tsüngrem meyong asüngdo. Iba nungjagi inyakba agi anguba dang. Anungji Tsüngrem nem tajungtiba, na akaba rongsen nung ya asütsü akok, mesüra nai kechi akok, nai kechi inyaktet ibaji nüngdakba pur nem agütsübaji aji Tsüngrem nem agütsüba. Tanü asenok koika mena lir tila tulu, asenok ya Tsüngremi jenjang balala agütsü lir. Aser yamaji tashi balala agütsü lir. Anungji na tulu menden nung alitsü akok, na tila menden nung alitsü akok, saka na kechi jenjang nung lir, ibaji Tsüngremi agütsüba ta meteta, Tsüngrem nem nai ne tajungtiba agütsür asü masü. Mesüra bangli asenok nem Tsüngremi sempet balala agüja lir. Shinga sempet maliba mali. Tanurtema, ken atentsüba, la yazüngtsüba, shilem balala, kari, na, instrument amshitsüba, mesüra painting nung tajung, mesüra yamaji sempet balala agütsü lir. Anungji ibaji na, iba sempetji Tsüngrem pelatsüsa nai inyakang ta laishiba jagi ashir. Tsüngremi sempetji pai ne nem agütsür yok asünung na makaba nungi pai ne dang nungi meimlar. Tsüngremi na yanglu asünung pai ne nem ken atentsü sempet magütsü nung nai ken atentsü pai na nungi meimlar aser makanger. Saka Tsüngremi asenok nem kechi agütsü, iba sempet jagi pa pelatsüsa inyaktsüba Tsüngremi asenok dang nungi akanger. Otsü ka nung, mapang ka nung, David aser jabaso ka liasü. Tebu kitaratemer tajung ka liasü. Aser iba jabasojibo ano ola tajung, anungji tebui tanur asüdang nungi pa guitar atemtsü sayu. Aser nenok ama ya, pa 7 years asüdang pai Sunday school nung guitar tema ken ka aten. Aser iba ken kanga junga tentet. Anungji Sunday school tesayurtemi occasion balala tanü ama nung pa amshir, school nunga yamaji pa amshir, kanga dang famous akümba kanga dang tajung aküm. Saka iba sempet to pai, pa shi jangraba, pa jangratem asoshi, temang to, taküm to, sempet to, pa meyong ama pai bilem, Tsüngrem meyong asüngdo na Tsüngrem sentsüwangshitsü asoshi masü, saka pai pa meyong ama to bilem. Anungji joko pai iya jemtsü tenzük, nüktabandatsü jabu jaritsü tenzük. Aser pai ya shibaji, sentep kidang gospel song atentsüjibo ni asoshi kanga dang boring küma toka. Aser sentep kidang oa participate asütsübaji ni asoshi jangra matem ka küma tok. Yamaji pa joko alishi jangraba nung jajadang, pa taküm nung to failure dang alu, iya jemba dogi, aser külen pa career raksa tok. Aser yamaji sür külen pa accident tulu ka ajurua pa paralyze aküm aser iba mapang nung pai kanga dang temulung shiranga Tsüngremi kü nem agütsüba sempet pa pelatsüsa mamshiba yong ni tanü ya ajiru ta pai kanga sasa shiba otsü ka ni züngshi. Yamaji Tsüngremi asenok shia nem sempet balala agütsü lir. Anungji, na kechi aka, nai kechi inyaktet, nai kechi akok, ibaji nai Tsüngrem pelatsüsa inyakbaji, aser na kechi jenjang nung lir, na kechi tia nung lir, iba jagi Tsüngrem pelatsüsa inyakbaji nai Tsüngrem nem agütsüba, aser iba jagi Tsüngrem sentsüwangshidaktsür. Temeimbatem, rong tila ama asenoka anaben Tsüngrem meyong. Anungji asenok taküm nung asenok kibur masü saka Tsüngremji dang kibur. Aser asenok temangji Tsüngrem tenlaki temeshi ta shia lir. Anungji ibaji temenendaktsü ta shir. Anungji tang shia aruba ama, asenok anogo shia asenok taküm nung kechi inyaker kongi aor, item ajak nung Tsüngrem pelatsüsa, Tsüngrem sentsüwangshitsüsa. Aser ano dang ashiba ama, tashi angaba taküm ka sa, Tsüngrem jisa tuluba ta pa nem konang tetushi agütsü pa külema, kati ka den meimtepa, kibong nung süshia, apuani süshia, ibaji ajanga asenoki Tsüngrem meimba sayur ta angateta. Asenok taküm, rongsen, sempet jenjang, ajak pa nem agütsüba ajanga, ano asenok taküm nung nedak Tsüngrem tali sentsüwangshidaktsütsü asoshi, tanü iba anogo ano Tsüngrem nungi taochi meshidi ta, iba Tsüngrem o ajanga asenok den lemsateper, Tsüngremi pa o ajanga asenok ajak moajang. Amen. Tsüngrem o tulu asoshi asen tesayurang kanga dang pelar, tanurtem nenokia angazüker alitsü südi na kanga dang junga tatishitsü otsü aika shia asenok ayongzükogo kanga pelar, tejembir taküm aser kibong ano maneni Tsüngremer wadang tuluba asoshi moajangma. Tanü asenoki sentong talanga dang renemer aru, saka tanurtem dang ni ano special pelaba kaji. Tanüsa ano kanga dang ajemalua nenok ajak menogo, kanga dang pelar, ni pelaba amaji Tsüngrema pela alitsü südi, aser nenok ano tarutsü nung maneni Tsüngremi moatsütsü. Ano nenoki shilem balala aika agi arogo, kanga dang pelar, nenok tajungtiba agi nenoki contribute süogo kanga pelar, Tsüngremi nenok tarutsü nung anema aliba tekolak shisatsü aser sempet balalatem maneni moajangma. Ano iba denji pelaba ka shisemnübaji onok tesayurtemi kanga dang teti pela dang bilemba ka, yangi tsüraburtemi kanga dang tanurtem temulung agüja ano paluba angudang kanga pelar, aser tanü yangi asen jala jaba sütemi koba shilem tajung agiogo, item ajak ya onok ajungba agi masü, mesüra jala jaba süki sünga jungba jagi masü, saka yangi tsüraburtemi odang kangasa meranga dang na tena practice a, or kidanga iba amaji nai sayuba tsürabur tetsü aser tebutem angudang kanga pelar, tarutsü nunga ano nenok contribution ji kanga dang nüngdak ka ni ta, iba tejang ya tanü asenoki anguba pelaba tanü ano maneni dang, temepishiba tarutsü anogo nunga iba ama tejangraba ya kodanga mesüa ama idang, chirnurtem asoshi bendanga nenok takümji ano agüjang ni ta ibaji kanga dang pela shisemer. Asenoki tanü sentong talangka renemer aru, sentong ajak takok nung tema arogo, Tsüngrem nem tenüngsang agütsütet tetemsü lir. Anungji sarasadem onük ana asem ka külemi teloki agitsü aser iba sülen tatembang sarasadem asen speaker ridang tembangtsü. Anungji ni sarasadem onük ka ana shiner, sentongtem takok nung agi arudaktsüogo, Tsüngrem nem tenüngsang agütsüdi. Aser ano taruba küma iba ama ya ABAM Children's Sunday anogo ya matong tashi asenok jala jabaso kuina ka lir ka danga tesa mapa makai, taruba kümja iba ama ya longjema tajung tima nung sentong tajung katettsü asenok ajaki külemi sarasademtsü. Anungji tatembang ken madentsü tanü, saka külemi dang lokti sarasadem points anaji amshia sarasademer külen tatembang sarasadem asen speaker ya agitsü. Külemi sarasademdi. Temeim Oba, shirnoki sa shilem tajung agigo, parnok taküm sempet nai maneni moajang. Na onok den tena, nai onok moatsüba asoshi, konang tetushi sentsüwangshi ne nem agütsür. Tang onok Kibuba alima dangi aodang, onok taküm nung na kibur na tianglur ta meteta, kechi sana junga nung na pelatsüsa na sentsüwangshitsüsa inyaktettsü onok mulungjang nung ano maneni nai jembiang. Ne temoatsü den onok senshidi. Tanaben arua na külemtsü taküm arishi mapang tajung nai melang ta sarasademer, nai koda mulung yamaji sang. Amen. Kümtetdakba Kibu Khrista aser Tebu temeim, aser Tanela.